Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakatuhu. Aijja 13 tarík, 11 mac, 2024, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur modé Naijja ókkole dec hóraf gorí félaiyé. Ekká gorí positionot ailé abbaró kucíc goré dé, keéngoríyoré aññí hóraf gorí félaiyum. Tar niyot de te koumor muúntu mosolla hotá hoóiya uçónor endilla ekkán tattú niyot. Mani uggúa interview di faron, mosolla koumor muúntu uggúa sórkainna boni faron, koume ítare manon, endilla ekkán íte saá de. Zedún naijja asé edún. Naijja motolob honnúa hoi faronné? Ótfot de none, zedún agabara matoiya asé, íte yián saá de koume ítar hotá fúnok. Fúnile íte hoódde ikká ikká koum lofador gorí soluk. Ítattú edún demak híyan ziín koumoré guñça community re salaibóu hédun wasaát ítattú nái. Ítattú nái de hétalla íte ziyán hoó yían golot ói zagói. Ói zaile gói toóu íte kucíc goré de ki, añár hotá mozin aññí gorí de yían ók, añár hotá mozin solók. Íte yían kucíc goré. Tóile aijja ekkán RFA r report or mazé onorálla ekkán kissú hotá ainní de eçé só. ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ 1027 စစ်ဆင်ရေး ဆင်နွှဲခဲ့တာ ဒီနှစ် နိုဝင်ဘာလ 13 ရက်နေ့မှာ တစ်နှစ်ပြည့်ပါပြီ။ ရခိုင်ပြည်နယ်ကို AA ကသာ အလုံးစုံထိန်းချုပ်လိုက်နိုင်ရင် ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်မှာ ရောက်နေတဲ့ ရိုဟင်ဂျာတွေ နေရပ်ပြန်ရေးက ပိုပြီးတော့ နီးစပ်လာနိုင်ခြေရှိတယ်ဆိုတဲ့ မျှော်လင့်ချက်ကို ရိုဟင်ဂျာဒုက္ခသည်တချို့ဆီကနေပြီးတော့ ကြားရပါတယ်။ Arkanor mazé 1027 hoódde zibá 1027 lombor diyóre ítara de asé maramari gorér Mok ókkole. Íba ek bosór óigiyoi buli hoór aijja. Toi ek bosóror mazé ítara ki kamiyab goijjé, íkka fissá no za, iddur hoói baade yían tuáñttor hoódde, Moge zudi dec loi félai fare, Ruáingalla kissú bála óibo de yían Ruáinga ókkole báfer. Saiyó. ပိုပြီးတော့ နီးစပ်လာနိုင်ခြေရှိတယ်ဆိုတဲ့ မျှော် ဒီနှစ် နိုဝင်ဘာလ 13 ရက်နေ့မှာ တစ်နှစ်ပြည့်ပါပြီ။ ရခိုင်ပြည်နယ်ကို AA ကသာ အလုံးစုံထိန်းချုပ်လိုက်နိုင်ရင် ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်မှာ ရောက်နေတဲ့ ရိုဟင်ဂျာတွေ နေရပ်ပြန်ရေးက ပိုပြီးတော့ နီးစပ်လာနိုင်ခြေရှိတယ်ဆိုတဲ့ မျှော်လင့်ချက် Zudi se Arkanoré Moge zudi kontrol gorí félai faredde óile, Eonjo ziyán asé yíanoré zudi Moge dóri félai faredde óile, hóde, Bangladecót asé de Ruáinga ókkolóllai kissú faida óibo fálla, endilla de asé, acá gorédde, nozoriyot rakédde manúic hoddún asé. Ín ki hoi faronné? Ín ki hoi faronné? Allahe, rekod tái zaibo goi. Yíanolla ekka bura añára estemal no gorí deri. Kiyá añára hotá hoiddé video loiyóre. Toh rekod tái zaibo goi, añár futizi olla, tar baf endilla accíl, endilla accíl, hodún ínor ekka fikir gorí diba, noóile beci bura añára hoitam. Ín óibar age tuáñrare mari feledde. Tuáñra moribar age tuáñrare mari feledde. Tuáñra aijjó yían no goró ya. Yían ekkán hotór hotá tuáñrare diyé só ya, gura koumoré eriya. Hotór hotá tuáñrare diyé só. Hóde zodi Moge singori felai fare, hóde Ruáingallai bála óit fare. Íte honnúa óibo fán lage, tuáñrattú manúic ítare sinonné, aññí to honó no sinir. Zibá óibo goi, koumolla faida no óile aññí torfóti nái. Keén hoó? Decólla faida noór, añár anewala generationolla faida noór. Kiyá? Moiyat mout bicí baittá báiyain. Kene théngor thukúit tariya, kene matá sule, matá sul accíl de híngiyói, kene olor matá furer, kene théngor matá furer. Toh thaim furai giyé de yían buzá foredde. Héçe yó ítar boc eddúr noóibo, íte héçe yó, íte yó hotá hoódde eriya. Zibá bok goi, Ín hoódde Miyoleng Jamani nozoriyot. Zodi se Arkanore Moge zodi singuri felai fare, Rohingya Bangladecor kemot asé de hínolla kissú faida óit fare, en hoiyóre nozoriyot rakédde. Aññí to gail nodir, gail dibolla nái. To giyar dóilla ni, tore hoótte gail dil uçá, en hoiyóre, kiyóre munafek dhakilam, kiyóre zenakut dhakilam, gail nodedde buli. Éilla uggúa manúic asé añárar komiunitir bútore, bera faikké, bera buro óiye, bera hoicce óiye, hoó tore gail nodilam, hoóde tui zena, tui folana, dosana, folana, gail, bekkún gail, monot rakís, ín bekkún gail, zedugún diyós ín bekkún gail. Tor zubanottú zedún neille ín bekkúnor hísab diya foribó. Éilla tor faida óibolla, tore hunikiye gail diye, ya tore hunikiye kissú hoiye, héçe zodi tui kissú juab diyós de óile, to yíanor hotár uore hotá mukabela óibo kiyamotor maçor mazé Allar muúntu. Íta Allah, tui íta añáre en hoiyé de, aññí ítare en hoiyé de. Ze tore kissú no hoóiyo, tor komiunitir lai tolla kissú no hoóiyo, ítare zodi tui zenakur, fenakur, folana, dosana, enguri enguri sañsó de óile ya, bera muinno óiye, bera lal óiye, bera faikké, bera, mane, sara uiththé, bera gas andár óiye, ín goródde óile, muinna goródde óile, tottí ín beggúne juab diya foribó. Gail doódde. Juab diya foribó de.